Улуғ Ноонып аалдағы школаның ӱгренҷілері ӧнетін чаа операциязына мобилизация хоостыра хабылған чир-суғҷыларына улуғ нимес сыйығастар итчелер. Пу чӧрімге ідӧк Хызыл Харасуғ аалдағылар хозылғаннар. Аны пастаан соос пилтірі музейнің устағҷызы Мария Ачитаева. Олғаннар чааҷыларны хыял-чобағдаң арачылаҷаң таңмалар итчелер. Пу тоғыс кӧп ниме кирексібинче. Улуғ нимес туп кизегі, улуғ син чаҷын, клей, хыпты паза пик ніске пағ. Чаҷында аба-табаны хоостал парған, анзы тиктең нимес. Пу аң хакас чонының кип-чоохтарында, нымахтарында удаа учурапча. Ол кӱстіг, хыйға паза сергек. Аңҷылар аны улуғлап, адын даа адабинчалар, ибіре чоохтапчалар: тайға ээзі, талтах азах, чир хулах. Олғаннар пу сыйығастарны чир-суғҷыларына аңның кӱзі читсін тіп сағыснаң итчелер, тӱӱнҷектер палғапчалар. Полғанында ла илбек сағыс. Постың сағызын. Пірсі тӱӱнҷек итчелер, хазых пирчелер ол кізее, пічікенҷе тӱӱнҷек итчелер, ол, чтоб кізі айланған ибзер, ӱзінҷі тӱӱнҷек пирчелер, чтоб аны прай чахсы полған анда. И пеер килзе, идӧк чахсы ползын. Оберегтер итсе, кізі, любой оберегтер итсе, кізі хайдағ сағыснаң аны итче, идӧк чит парча. Аннаңар палалар аны мағат сағыснаң итіп, прай ол кізілерге читсін мағат. Чардыхти мобилизация чарлалғанда, Улуғ Ноонып аалдаң ӧнетін чаа операциязында аралазарға ӱс кізі парыбысхан: Александр Карамчаков, Андрей Карачаков паза Сергей Юданов. Саңай кӱс тузындағы ооллар. Оларны ӱдесчеткенде, аалдағы чон Хакас чирінің адын турыстығ ал чӧрерге, турғызылған пӧгінні хайди даа толдырарға паза хазых айланарға чахығ пирген. Ол прай пістің ӱгренҷілерібіс. Ам олар парыбысханда, піске уғаа хомай. Аннаңар піс оларның ӱчӱн сағынчабыс, чтоб олар ибзер хазых айлан килгеннер. Пістің аалдаң парған андар пастағызын Евсюков Александр Викторович, пістің ох ӱгренҷі. Ол чир-суун хайраллап, ол спецоперацияда хазых айланмаан. Ам ол пістің ӱгренҷілерге пример полча. Прайзы аны кӧрчелер, хайдағ полған. Чааҷыларға сыйыхтар ызар чӧрімнең пір пала даа тастыхти турбинча. Кічіг класстағылар азых пічіктер пасчалар, ол олаңай хоос, че анда уғаа тирең сағыс. Мин хоостаам пу открытканы, анда пар голубь, георгиевская ленточка и стихотворение. Мин сағынчам, чтоб солдаты килгеннер ибзер, и оларға ох тигбеен. Палалар же прай аймах пасха палалар, и постың, каждың постың сағызы пар. Мин піди итсем, уж иди больше полызар. Аннаңар кӧрзе, каждый открыткалар постың формазы пар. Постың пірезі кӧрчеңер, харах ит пирген, может, аны тоже сағызы піди харах итсем, значит, ибзер нандыра айланар. Прай пу иділген ниме-ноолар аймах кінінзер пизер ызылар. Анда «Чиңіс» волонтёрлары ӧмі пар. Турчадаң аның араласчылары ырах чорыхха сығарлар, чир-суғҷыларыбысха полызығ апарарлар. Ідӧк Улуғ Ноонып паза Хызыл Харасуғ аалдағы олғаннарның сыйыхтарын чааҷыларға читірерлер. Алексей Боргояков, Дмитрий Симонов, хабарларға.